JC, nasa bagay. Bagay, nagkaroon ng pamusahan. Yang mag-jud. Nasa isang goal. Wala. Kawali Cambiado. Cambiado. Kawali Cassidy. Nasa isang Otep. Otep, pagkatake. Wala. Kawali JC, rebound. JC. Nasa isang Jasen. Jasen bumangga. Jasen ang kawali. Cambiado. Cambiado. Layup wala. Kawan Cambiado pinasa. Kawan Pidon. Black ball. Seran lang ah. Pagbuat si JC. Pinasa isang gol. Perimeter shot. Wala. Kawan Cambiado. Pinasa awal foul. Number 10, first number 17 foul. Pagbuat si JC. Natabek, nakuha Otep. Otep ang kauli. Wala bola. Sini kasama ng Pidon. Black ball. Ay, bossing. Ngayon na ba ko? JC. Kebakar. Si Jackson, wala bola, nakalitan gol. Pinasa kay JC. JC. Lawan ng foul, pushing foul. Cambiado. First personal foul. 13 foul. Sanggol. Pinasa kay JC. Kebakar. Bagay atake. Umakan. Wala. Nakalitan gol. Sige. Kawin sa Smiley. Smiley. Pinasa kay Otep.